Takondwa pokhala nafe. President Professor Arthur Peter Mutharika wapempha Malawi onse ochokera mu zipembedzo zosiyanasiyana kuti agwirane manja popempherera dziko lino kuti lipitirire kulandira mvula yabwino komanso kuti ng'amba yomwe yagwa madera ena ithe. Pempholi ladza pamene President Mutharika wakumbutsa Malawi mawu a Baibulo ochokera mu 2 mutu wa 7 ndi Maya 14 omwe amati ngati anthu anga atchula dzina langa kudzichepetsa, ine chauta ndidzawamvera kuchokera kumwamba ndi kuwakhululukira machimo awo komanso ndidzachiritsa dziko lawo. Iyenso anatchula malemba a m'buku la Quran pa Sura Nuhu 71 verse 12 mawu amati ndikukupatsani chuma ndi ana zomwe ndizokongoletsa dziko lapansi, ndikukupangirani minda yokongola, ndikupangirani mitsinje yothirira mbewu zanu, ndikumwetsa ziweto zanu. Pamenepa President Mutharika wapempha magulu achipembedzo kuti kuyambira mawa lachisanu likudzali pa 6 February mpaka pa 8 February la Mulungu apeze tsiku lomwe achititse mapemphero apadera opempherera mvula yabwino. Pakadali pano wachiwiri kwa mlangizi wa President pa nkhani za chipembedzo Mbusa Alexander Kambiri wapempha atsogoleri a zipembedzo kuti achitepo kanthu pa pempho la mtsogoleriyo. Mbusa Kambiri wati atsogoleri a mipingo ali ndi udindo ochitapo kanthu pa nkhani zomwe zikukhudza dziko lino. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Pempho la mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika lakuti dziko lino likhale ndi mapemphero apadera likubwera pamene kwamveka kuti ng'amba yavuta m'maboma pafupifupi 20 mdziko muno zomwe zikuopseza ulimi wa chaka chino. Polankhula pa pempho limeneli, wachiwiri kwa mlangizi wa President pa nkhani za chipembedzo Mbusa Alexander Kambiri anati anapempha atsogoleri osiyanasiyana a zipembedzo mdziko muno kuti achitepo kanthu pa pempho la mtsogoleri wa dziko linoyu. Iwo anati vuto limene lili mdziko muno ndilokhudza wina aliyense, kotero nkofunika kugwirana manja pa nkhani ya mapemphero. Uthenga wanga ndi wakunena kuti ndapempha atsogoleri a mipingo kuti tilandire uthengawu ndipo tichite, tilimbikitse iwo amene timawatsogolera kuti tikhoza kupempheradi kwa Mulungu maona mtima, chifukwa kungomva nkungokhala ndekuti palibe chimene chikhoza kuthandizira, koma pamene tamva kuti pabwera mawu amenewa tiatenge ndi mtima wonse ndi kulimbikitsa amene timawatsogolera ndi kuti pamodzi tipempheredi monga mwa chiyerekezo cha masiku amene akhazikitsidwa. Potiliaponso ndimanga Shehe Ishmael Ntiko yemwenso ndi wachiwiri kwa mlangizi wa President pa nkhani za chipembedzo anati alimbikitsa asilamu onse mdziko muno kuti atenge nawo gawo pa nkhani ya mapemphero opempherera mvula, ponena kuti nkhani imeneyi ndiyokhudza wina aliyense kuno ku Malawi. Inetu asilamu azinzanga ndauze kunena kuti uthenga umene undithu aulandire ndipo uthenga wasanyozere, uthenga ofunikira kwambiri. Tiziwisane, tilimbikisane kuti lachisanu limene likubwera ali tonse tikapemphe ndithu, tikatembenuke kwa Mulungu, timpemphe Mulungu kuti atigwesere mvula mu dziko muno. Mchikalata chimene ya ku nyumba ya boma atulutsa posachedwa apa chanena kuti President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akupempha anthu onse mdziko muno kuti akhale ndi mapemphero apadera kuyambira lachisanu, loweruka komanso la Mulungu likudzali, pofuna kuti mvula yabwino ipitirire mdziko muno ndi kuti dziko lino likolole chakudya chokwanira. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Tikadali pa nkhani ya ng'amba yomweyi, mabanja ali pafupifupi 14,000 akhudzidwa ndi ng'amba yomwe ikupitirira ndipo akusowa chochita m'boma la Mangochi. Poyankhula ndi MBC, mkulu woyang'anira za malimidwe ndi zachilengedwe ku Mangochi Anditani Maluwa ati madera omwe akhudzidwa kwambiri ndi amafumu na Nkumba komanso Chowe. Sotin Ndazi walemba ripoti ndipo akuwerenga ndi Devoma. Polankhula ndi MBC, mkulu woyang'anira za malimidwe ndi chilengedwe mu khonsolo ya Mangochi Anditani Maluwa atsimikiza za vutoli ndipo ati madera omwe akhudzidwa kwambiri ndi amafumu na Nkumba ndi Chowe. Iwo aonjezera kuti mahekitala pafupifupi 37,000 a mbewu akhudzidwa kwambiri, zomwe zikutanthauza kuti matani okwana 34,000 a mbewu aonongeka padakali pano. Ngakhale kafukufuku oona mmene zinthu zizikuyendera akupitirirabe. Mene achita experience payment kuti alipo pafupi 17,000. So for 17,000 whenever tikachita compare ndi imene timapangira produce, ndiye kuti we are going to produce close to 34,000 metric tons. Imene titaluze pamene pazokola zonse. Ndiyeno zimene zizi zimapereka chiopsezo kwambiri chifukwa chona kuti kumangochi kunoko predominant is an agricultural district. Ulimi ndi umene umapanga drive zinthu zambiri, incomes, food security, including even trade.
so zikakhala kuti no tachita experience problem ngati imeneyi it implies kunena kuti no tikali mavuto ambiri pamoyo wa anthu akuno. malingana ndi mmodzi mwa alimi okhudzidwa mchigawo cha malimidwe anamkumba EPA a Christina Kalukusha, munda wawo wachimanga wakhudzidwa kwambiri ndi ng'amba chifukwa cha kusowa kwa mvula mwezi wa Januwale, ndipo pano akusowa chochita. Bwanamkubwa wa boma la Mangochi a Rodness Mwaga ati khonsolo iyi yakhudzidwa kwambiri ndi vutoli, ndipo apempha thandizo losiyanasiyana lopita kwa anthu amene akhudzidwa, pamene khonsolo ikuganizira ndondomeko zothandizira anthuwa ndi ulimi wa mtsirira. Mwina alimi wati wathandize ndi ma irrigation technologies kuti ata malima throughout the year. Ngati office ya DC komanso kwa agriculture kuzera mu irrigation tipanga ma strategies kuti anzatu tathandize makamaka ma rain shadow areas kati kwa bwana na kumbako ndi kulongwena. Izi zikuchitika kutsatira ulosi wa zanyengo omwe inatulutsa nthambi ya zanyengo chaka chatha, omwe unasonyeza kuti maboma ena mdziko muno kuphatikizapo boma la Mangochi adzakhudzika ndi ng'amba. Padakali pano mbewu monga chimanga, soya, nyemba, mpunga ndi mtedza zawonongekeratu. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndi nduna yona za maboma ang'onoang'ono ndi chitukuko cha kumidzi a Ben Phiri ali mgulu la nzika za dziko lino zisanu zomwe azisankha kuti zilandire mphotho za anthu omwe achita zinthu zapamwamba kuposa ena muno mu Africa. Mwambowu omwe amautcha Iconic African Honors 2026 ukachitika mu mzinda wa Harare mdziko la Zimbabwe sabata yamawa pa 13 mwezi uno. Anthu ena atatu omwe awasankha ndi mkulu wa bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA Mayami Konkoloma, mkulu wa MHub Dr. Rachel Siwande ndi mkulu wa kampani yogulitsa zipangizo za ulimi wa mtirira ya Foundation for Irrigation and Sustainable Development FISID Frank Mwenechanya. Malinga ndi omwe akonza mwambowu, mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika amusankha kuti ampatse mphothoyi pokhala munthu oyamba wandale mchigawo cha SADC yemwe wapambana kawiri pa udindo wa upresident pa chisankho kuchokera ku chipani chotsutsa boma. Cholinga cha mphothozi ndi kulimbikitsa mgwirizano ndi ukadaulo othandiza kutukula nzika za m'mayiko a Africa. Unduna za umoyo ndi ukhondo wati dziko lino lachilimika polimbana ndi matenda a kansa, ngakhale kuti mavuto okhudza matendawa alipobe. Wachiwiri kwa nduna za umoyo a Charles Chilambula ati chipatala cha matenda a kansa komanso zipatala zina mdziko muno zikutha kupereka chithandizo choyenera kuphatikizapo operation kwa anthu omwe akudwala matendawa. Iwo amayankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano wa olemba nkhani pomwe dziko lino pamodzi ndi mayiko ena limakumbukira matenda a kansa. Tsikuli amalikumbukira pa 4 February chaka chilichonse. Achilambula kufotokoza. Ife ndi chinthu cha pamwamba kwambiri kuti tikusuntha ndithu kuti tifikepo kuti kansa tizitha kuigonjetsa ku Malawi kuno, koma sitinafikepobe chifukwa pakali panopa ngati ifeyo boma tikutha kupereka mankhwala kapena sopanga operation kuthana ndi makansa amenewa, koma mbali yathu yakuyeza mwina sinafikepo, komano tikuthokoza kuti tini ma partners a private komanso ena ma organizations yanasiyana amene tuthanzana nawo kuti tithe kuyeza matenda amenewa a kansa. So tasuntha ndithu komabe sitinafikepo, tikuyesesabe kuti tisunthe tifikirepo nena kuti tikutha kumayigwira kansa imeneyi ikanali isanafikepo vuta kuti tizitha kuchiritsa mwa anthu ochuluka azitha kuchira. Monga mwamva mujati mafotokoza kuti pafupifupi 80% anthu amene amapezeka kuti apezeka ndi cervical cancer amamwalira. Pafupifupi 80% anthu amene amapezeka ndi esophageal cancer, kansa ya pakhosi akumamwalira. So tikufunisisa kuti tikhale nako kuthekera kuti namba yayikulu imeneyi tizitha kuathandiza mu nthawi yabwino kuti athe kuchira. Ndifukwa chake tikufunisisa kuti anthu azipita kuchipatala nthawi yabwino kuti akagwiridwa kansa ija kuti mwina ili pa stage yoti sinafikepo pali kuthekera kuti akhoza kuchira mwansanga, kusiyana ndi mene zipakali pano kuti anthu amadikira kuti aoneka izi ndi zizindikiro ndi pamene amabwera kuchipatala, zimene zimakhala kuti ndizovuta kupanga reverse zinthuzo kuti zafika kale povuta. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la WHO a Jonathan Jiwanda ati bungweli lipitiriza kuthandiza dziko lino pa ntchito yolimbana ndi matenda a kansa, kuyeza matendawa komanso kuonesetsa kuti anthu omwe akudwala matendawa akulandira chisamaliro choyenera.
ifeyo ngati WHO ntchito yathu yayikulu ndi kukhala ngati mlangizi wamkulu kuboma pa nkhani ya zaumoyo. Ndipo lero lino limene tikukumbukira matenda a kansa, ntchito yathu tikutsimikiziranso kuti tiyende limodzi ndi boma pa nkhani yofuna kuthana ndi matenda a kansa. Tikunena chonchi chifukwa kuti boma lili ndi mbali yake, koma tikuonanso kuti pa zimene boma likutsata pali ndondomeko imeneyi timanena kuti Health Sector Strategic Plan 3 ikukamba momveka bwino pa nkhani zokhuza kuthana ndi matenda a kansa. Chifukwa pali makansa ena oti tingathe kupewa, pali makansa ena oti singathe kupanga chilichonse choti tingathe kupewa, makamaka ngati makansa ku ana. Zimenechi zimangodelera kuti ana aja amene apeza ndi matenda amene apase thandizo loyenerera ndipo amachira mwachangu. Ndipo kuchepa kwa uthenga okhudza kansa ya prostate akuti kukuthandizira kukwera kwa chiwerengero cha matendawa mdziko muno. Kamba kakusadziwa zizindikiro ndi zina zokhudza nthendayi, abambo ambiri samapita kuchipatala mwansanga, zomwe akuti zikuchititsa kuti abambo ambiri adzimwalira ndi matendawa. Pakadali pano mneneri wa unduna wa zaumoyo Adrian Chikumbe ati undunawu ukuchilimika poonetsetsa kuti ukufikira abambo madera onse ndi uthenga okhudza nthendayi. Zambiri mulipoti la Madalitso Mhango. Malinga ndi bungwe lona zaumoyo pa dziko lonse la WHO, kansa ya prostate ndi yachinayi pa mitundu ya kansa yomwe ikugwira abambo. Izi akuti ndikamba kochedwa kuizindikira komanso kukayezetsa kansayi. Mkulu wa bungwe la Cancer Survivors Quest achikhulupiriro Ng'ombe ati kuchepa kwa uthenga okhudza kansayi kukolezera kukula kwa matendawa mdziko muno. Ang'ombe atsindika kufunika kulimbikitsa ntchito yopereka uthenga okhudza kansayi monga momwe mauthenga ena amafalitsikira ku mitundu ina ya kansa. Azibambo ndi anthu ajoti zimavuta kupita kuchipatala. Iwo amakhala ndithu lingalira kuthamanga kuyang'anira wina aliyense banja muja, koma nthawi yoti aziyang'anira iyo amakhala ngati alibe, sayipeza. Choyamba ndi vuto ndi imeneyo. Vuto lalikulu lachiwiri ndiyoti uphungu wokhudza matenda amene wawo ulipo komanso okwanira, komanso sikufikira madera onse. Kumbaliso ya kumankhwalawo, mankhwala alipo koma sitinganene angafikire madera onse. Mmodzi mwa madotolo akuluakulu ona za kansa ya prostate pa chipatala cha Kamuzu Central, Dr. Charles Mabedi ati chipatalachi chimalandira odwala 15 mpaka 20 mu sabata imodzi, ndipo mwa odwalawa ambiri amabwera ku chipatala kansayi itafalikira. Central kuno ndi chipatala choti timathandiza anthu pafupifupi chigawo chapakati ndi chigawo chonse chakumpoto. Mwinanso inanso chigawo chakumwera amatipeza soka mu Central kuno. Ndio funika tiyesetsa kuti tifikire anthu ambiri mdziko muno, pafunika kuphunzitsana kwambiri. China chachiwiri nkhani ya zipangizo zogwirira ntchito, mankhwala pena ndi pena awavutireko awasowe, penanso mwinanso zipangizo zogwiritsa ntchito ngati kujambula, kuti tisimikize vuto ndali bwanji ndipo ngati lilipo tithandizana bwanji, pena ndi pena zimapezeka zikukhala ngati zikuvutirapo. Mneneri mu unduna wa zaumoyo Adrian Chikumbe ati undunawu wakhazikitsa ndondomeko zosiyanasiyana zothandizira kuthana ndi mavuto ena omwe amachititsa kuti abambo ambiri asamapite ku chipatala kukayezetsa kansayi komanso kulandira thandizo la chipatala. Tikukangalika kukonza mauthenga amenewa, tinakonza chibuku chimene muli mauthenga osiyanasiyana, matenda opatsirana komanso osapatsirana. Pa matenda osapatsirana apo palinso ndithu matenda amenewa a kansa ya mitundu. Ndiye tikumalimbikitsa muli mauthenga osiyanasiyana amenemo, tikukhulupirira kuti kamafikira anthu osiyanasiyana tikhalanso tikufikiranso abambo osiyanasiyana ndi mauthenga okhudza mmene abambo angadziwire kuti ali ndi matenda amenewa kapenanso mmene angawapewere matendawa ngati asanafike. Kafukufuku ochokera ku unduna wa zaumoyo waonetsa kuti mchaka cha 2024 zipatala zikuluzikulu za mdziko muno zathandiza abambo 847 omwe amalandira thandizo la chipatala, ndipo 73 ndi omwe anawagonika pa chipatala. Kafukufukuyu waonetsanso kuti mchaka cha 2025 abambo 671 ndi omwe amalandira thandizo la chipatala, pomwe abambo 58 ndi omwe anagonika pa chipatala. Padakali pano dziko lino lili ndi akatswiri okwana asanu ndi mmodzi okha omwe amathandiza matenda a kansa ya prostate. Madalitso Mhango, MBC Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchoka kuno ku MBC, tiye ndionenso mitu yake.
President Mutharika wapempha magulu achipembedzo kuti achititse mapemphero apadera opempherera mvula. Unduna wa zaumoyo ndi ukhondo wati dziko lino lachilimika polimbana ndi matenda a kansa, ngakhale kuti mavuto okhudza matendawa alipobe. Ndipo mu nkhani za masewero zokonzekera za mwambo opereka mphotho kwa amene achita bwino mu ligi ya CNM ya chaka chatha zili mchimake mu mzinda wa Blantyre. Nduna za maphunziro yalangiza akuluakulu ona za maphunziro kuti adzisamala komanso kugwiritsa ntchito moyenera ndalama zomwe boma ndi mabungwe amapereka ku ntchito za maphunziro. Amsaka anena zizi ku Lilongwe potsekulira msonkhano waukulu wa za maphunziro. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Potsekulira msonkhano waukulu okambirana za maphunziro mu mzinda wa Lilongwe, nduna ya za maphunziro a Bright Msaka anati dziko la Malawi likuchita bwino pa nkhani yopititsa patsogolo ntchito ya maphunziro, makamaka poonetsetsa kuti maphunziro akhale ofikirika kwa aliyense, komanso kuonetsetsa kuti wina aliyense mosatengera mmene alili apeze mwayi wa maphunziro, komanso maphunziro akhala pamwamba. Ansaka anatchulapo mwazina chabe maphunziro aulere aku sekondari amene boma layambitsa posachedwapa, komanso kuonjezera chiwerengero cha ophunzira opita ku yunivesite ngati zina chabe mwa ntchito zikuluzikulu zimene zachitika ku maphunziro. Komabe Ansaka anati nkofunika kuchilimika kamba kuti mavuto ena akadalipo, monga kusachita bwino kwa ophunzira msukulu zina ndi zina, kuperewera kwa zipangizo zophunzirira komanso zophunzitsira mwa mavuto ena chabe. Ndipo pofuna kuonetsetsa kuti maphunziro apitebe patsogolo, Ansaka ati ndi cholinga cha boma kuti aphunzitsi onse aku primary akhale ndi madiploma ngakhalenso madigiri. Timakumana pamkumano umeneyo kuona zimene tinagwirizana kuti zimenezo tazichita achieve banji, kuonanso kuti kodi ndi mavuto otani, komanso kuti kusogolo kuti tani kuti zinthu ziyende mmene tikufunira ziyende bwino. Boma la Profesa Arthur Peter Mutharika layika patsogolo maphunziro pa ntchito zonse za dziko lino, ndiyeno chuma tikuyika kumeneko ku maphunziro komanso pa political will yosogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika imene mwaonera kuti tachita introduce secondary school yaulere. Koma nkhani imene ilipo ndi yakuti tikufuna kuti mwana aliyense Malawi aphunzire. Ku primary tachosa zonse zimene zimapangisa kuti ana asamapite ku skulu, ena azisika skulu pa njira, kuti mwana aliyense amalize primary. Tikupitanso kusogolo kuti aliyense amene ali ku secondary mpaka amalize. Mutati mupite m'mamizi mupeza kuti makolo ndi amene ali othokoza kwambiri kwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Mawu ake mmodzi mwa akatswiri oona za maphunziro yemwe wachoka mdziko la Nigeria, a Obiageli Ezekwesili, anayamika dziko la Malawi chifukwa choyesetsa kupititsa patsogolo ntchito za maphunziro. Komabe anati ofunika kutsindika kwambiri pa maphunziro a ana achichepere kamba kuti ndiye tsogolo lenileni la dziko lino. Iwo analangizanso onse oyendetsa ntchito za maphunziro kuti adzisamala chuma chimene chimapita ku ntchito za maphunziro, makamaka pa nthawi ino pamene mabungwe ndi maiko amene akhala akuthandiza maiko osiyanasiyana kuno ku Africa ayamba kuchepetsa thandizo lawo. Mutu wa msonkhanowo ndi kusintha zina ndi zina pa ntchito za maphunziro pofuna kuti maphunziro apite patsogolo. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Unduna wa zaulimi, mthirira ndi chitukuko cha madzi watsindika kufunika kudzala mitengo mdziko muno pofuna kutukula ulimi wa fodya omwe umathandiziranso chuma cha dziko lino kupita patsogolo. Kundunawo a Rosa Fachimbirizi yalankhula izi pamwambo okhazikitsa ntchito yodzala mitengo ya 2025-2026 ya ogwira za fodya. Olive Pili wadza ndi ripoti ili. Pofuna kupititsa patsogolo ulimi wa fodya omwe akuti umadalira kwambiri mitengo pochisa fodya, bungwe loona za ulimi wa fodya ndi malonda a fodya la Tobacco Commission pamodzi ndi makampani ogwira ntchito za fodya akhazikitsa ntchito yodzala mitengo ya chaka cha 2025-2026. Kudzera mu ntchitoyi, makampani ogwira ntchito za fodya awa atadzala mitengo yokwanira 43,000 pa mahekitala 20 madera momwe mumachitika ulimi wa fodya. Polankhula pamwambowu, nduna ya za ulimi, mthirira ndi chitukuko cha madzi a Rosa Fachimbirizi
anayamikira makampani omwe amagwira ntchito zokhudzana ndi fodya kamba kochilimika pa nkhani yoteteza mitengo komanso chilengedwe. Ambirizi alimbikitsa makampaniwa kuti asangolekeza kudzala mitengoyi pamalo okwanira mahekitala 20 koma apitirize pamalo ochuluka pofuna kupititsa patsogolo ulimi wa fodya kwinaku akuteteza chilengedwe. Iwo alimbikitsanso kampani zogwira ntchito za fodyazi kuti zigwirane manja ndi anthu m'madera osiyanasiyana pa nkhani yodzala mitengo ndi kupemphanso adindo kuuza anthu awo kutengapo mbali pa ntchitoyi. Ntchito imeneyi ndiyofunikira kwambiri monga tikudziwa kuti ulimi wa fodya umafuna mitengo, kaya kumanga mashedi, kaya kumanga matandalawo, even kuti mumunda mmene mumafunika beka nthunzi ndi zina zambiri. Nde iwowo sayenera chiona kuti nchofunika kuti pa nthawi ino pamene president anasegulira kuzala mitengo kuzera mwa vice president Enoch Chihana aonanso kuti iwo atengepo mbali mmene amachitira chaka ndi chaka. Wachiwiri kwa pampando wa bungwe la Tobacco Commission, Commissioner Ebi Matanda, ati mitengo ndiyofunikira pa ulimi wa fodya. Amatanda ati ngati makampani omwe akugwira ntchito zokhudza fodya sangatengepo gawo pa ntchito yodzala mitengoyi, ndalama zomwe zimabwera kamba ka ulimiwu sizidzapezeka mtsogolo. Chita launch kumene achita nduna lero 2026 ku industry ya tobacco ife takondwera nako kwambiri chifukwa ndiye kuti ipita pena pali ponse monga ife enu ake odziwa kuti fodya akatuluka bwanji kupanda mitengo. Tachikhazikitsa chimenechi molimba ndipo tichiyendera kawiri. Mawu ake inkosi ya makosi Gomani Maseko 5 nayo yalimbikitsa anthu kudzala mitengo pofuna kupewa mavuto omwe amadza kamba kodula mitengo. Iyo yatsindika kufunika kwa adindo kuonetsetsa kuti anthu akutsata malamulo okhudza kuteteza chilengedwe. Mwa mitengo yomwe a Tobacco Commission komanso makampani ena ogwira ntchito za fodya atadzale mnyengo ya chaka chino ndi monga Blue Gum, Pine, Mbawa, Mtangatanga komanso ya zipatso monga mango, maorange ndi magwafa. Olive Phiri, MBC News, Nchewu. Ofesi ya maphunziro mboma la Chiradzulu yalimbikitsa adindo msukulu zosiyanasiyana kuti apititse patsogolo makalabu achilengedwe ngati mbali imodzi yochulukitsa chiwerengero cha mitengo yomwe amayidzala pachaka. Ndemangayi ayipereka pozindikira mavuto omwe alipo pa ntchitoyi. Ruth Chinangwa ndi Alufisha Fisher ali mbali potiri. Pali mawu onena kuti phunzitsa mwana anakale wachichepere akadzakula sadzachokamo. Mfundoyi ikulongosola kufunika kophunzitsa ana maka ophunzira momwe angatengere udindo odzala ndi kusamala mitengo. Zomera zambi zimatha kutipasa zakudya, mpweya ndi zina zambiri. Mphepo imatha kugumula manyumba, mvula kukokolola ndi zinazo. Udindo wanga ndongwauza anthu kuti tisamala za chilengedwezi chifukwa tikaziwononga zitakuzatipangisa tizakhala anthu oyipa zimatipasa zinthu zabwino. Ngati meta salitapangira kunoko kusala mitengozi zimatipasa mpweya wabwino waife tikamapuma umakapanga kawiri mvula simabwera mwachangu kusintha kwa nyengo tu mavuto amene abweresa ngati mphepo pakati pacha yononga manyumba ochuluka monga mbali ya kunoko kuno ene sogolo kujiona bwino futi akemene tikuonekera tikuzala mitengo ndiye kuti kusogoloku nthawi ya ife yotita kulo zakhala zabwino kusintha kwa nyengo kuzakhala bwino kusogolo. Polankhulapo pa nkhaniyi mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi ya maphunziro mboma la Chiradzulu a Gabriel Mbeta ati ntchito yodzala mitengo ikulowa pansi kamba kakusowa chidwi poyerekeza ndi zaka zambuyomu. Iwo aonjezera kuti adindo akuyenera kupititsa patsogolo magulu azachilengedwe msukulu zonse poteteza chilengedwe komanso kulimbikitsa umwini. Pakadali mavuto osamalira mitengo yatsopano ndipo vutoli likupitirira kukhala chipinjo mdziko muno. Nyengo yodzala mitengo ya chaka chatha mitengo 60 mwa 100 iliyonse ndiyomwe idapulumuka. Ruth Chinangwa, MBC, Blantyre. Munkhani za masewero zokonzekera za mwambo opereka mphoto kwa amene achita bwino mu ligi ya TNM ya chaka chatha zili mchimake. Mwambowu auchita mu mzinda wa Blantyre madzulo alero.
mwambowu ukhala mapeto a mgwirizano pakati pa TNM ndiyo yakhala nawo ndi bungwe la Super League of Malawi SULOM. Nayo Praise Majawa ndi nkhani yonse. Mwayena momwe alandire mphotozi ndi osewera yemwe achita bwino kuposa anzake omwetsa zigoli zochuluka, osewera wakumbuyo wapamwamba komanso pakati ndi olemba nkhani. Mphoto ya omwetsa zigoli zochuluka agawana ndi Chikumbutso Salima ndi Babatunda Depojo omwe anagoletsa zigoli 15 aliyense. Osewera pagolo amaita Wanderers Dalitso Khungwa ndimwe atenge mphoto ya osewera pagolo kamba kakusakinyitsa m'masewero 17 pa masewero omwe asewera. Mphunzitsi wa Wanderers Bob Mpinganjira ndimwe ali nkuthekera kutenga mphoto ngati mphunzitsi yemwe achita bwino kamba kotsogolera manoma kutenga ligi patapita zaka zisanu ndi zitatu. Mphotozi zikaperekedwa kukhala kutsanzika kwa kampani ya TNM pothandiza ligi yayikulu ya dziko lino atathandiza kwa zaka 19. Praise Majawa, MBC Sport Blantyre. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu masanano, koma tisanasiyane nayiso mitu yake. President Mutharika wapempha magulu achipembedzo kuti achititse mapemphero apadera opempherera mvula. Unduna wa zaumoyo ndi ukhondo wati dziko lino lachilimika polimbana ndi matenda a kansa ngakhale kuti mavuto okhudza matendawa alipobe. Ndipo mu nkhani za masewero zokonzekera za mwambo opereka mphotho kwa amene achita bwino mu ligi ya TNM ya chaka chatha zili mchimake mu mzinda wa Blantyre. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw, MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Arthur Chokoto, tikufunirani tsiku lopambana. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Kuletu makolo ena amene tili ndi chisimu cholowera mabanja anathu. Halo, koma ano kumene kuja uli bwino. Halo, koma mwakuti zimene zozo ngati anaja asakukhala bwinobwino kholo ukhoza kulowerera mofuna kungowayanjanitsa. Nanga ndikumana mwana wanga amene akuonekera pochoka pa nyumba panga analonenepa kumene kuja kwawaonda ndene ndikasekerere zimenezi ine sindingasekerere. Kumakhala kupusitsa ana mwana ngati wapita banja wasankha chisankho ndekuti wakula ndiyo sagwira chifukwa chakuti banja ndi anthu awiri, wachitatu kumakhala osokoneza. Mwana osamalelera pa chinena timatero kwathu osamalelera pa chilolo. Tikulandireni ku program ya Malamulo Akutinji pano pa MBC TV. Iyi ndi program imene makhala tukambirana nkhani zokhudza ndondomeko kapena magawo osiyanasiyana a malamulo. Izi timachita pofuna kuti tizidziwitsana komanso kukumbutsana chifukwa timanena kuti ntchito inenso kuti iyende bwino pakena okhala malamulo. Ine dzina langa Mwayi Mtumodzi. Mu program yathu ya Malamulo Akutinji tikufuna tikambirane nkhani imene ili mkhambakamo mwa anthu. Kuyambira mwina mkumano wa phunga nyumba malamulo mbuyo komanso kumabwalo milandu nkhani imene inafika nkhani yokhudza thumba la chitukuko la phunga nyumba malamulo pa Chingereza amati Constituency Development Fund. Amati thandizire kuunikira nkhani imeneyi ndi a Benedicto Kondo omwe ndi katswiri wa za malamulo yemwenso ndi pa mpando wa bungwe la National Advocacy Platform. Takulandirani program yathu. Zikomo kwambiri pondiitana program yanu. Chabwino. Tiyambire kuti kodi pano nkhani yokhudza lamulo la CDF kapena tingoti nkhani yonse yokhudza Constituency Development Fund ili potani.